Eeeh che sogno contento, ci si apuntano l'osso a mezzita, ora mi ammucco, e a mezzita c'è poi tutto l'osso. Ma che succede? Ma che succede? Ma che bello! Ma mia! Ma mia! Ma mia! Mi fici coi noto! Ah nè, ma mia! Non sono, non sono, non sono, non sono, non sono! Non sono, non sono, non sono! Non sono, non sono, non sono! Non sono, non sono! Ma io voglio morire! Voglio morire! Facetemi nere voglio morire! Cosa hanno tonte? Io voglio morire! Ma voglio ammazzare! Hai via ragione se ce l'aveva! Non bevano! Ammazzare! E io ce l'avevo pensare che questa è stata la sfaccia... ...ma cosa l'acqua non c'è? IONORERE! Oh! Ma che fai un nome sull'arciata con il nome? Chi ho? Ma pure io lo sai?